U Presiden ke KSU uba Lombok Star Marngar, ulawan poi ban ai minsi mi kidikot ke Green Tech Foundation kibala beteng ban syongsha tangan Hamadan Malki hadian makilami na tanan. Ha ke jingkren shikilat pathai kubor, nakaliang u Presiden ke KSU uba Lombok Star Marngar, ulo ong amdon uweiru ubam kwa ya ke yok kekot bat ke jingkiu jong ke jela, Henry kam shumut pan banya penno ya ke jingbet ke biang jong ke mei mariang, kebangi ki kun ben riu idon kam ben minsiam bat ban yo ya ke air ke bakuit basuba. Cái bọc nông cái sen một con ngọ ni cái sắm lại cái bọc yukun mình đào mình sống sạch kan. Itu yang pelong ya isu berkoi bangwan nungkar pang di samla kelasim ni kalau tiba ya ki kalau kini ka persang juga sarkar ban aiwai ban ya ketika cakap sebuah umyang pada dulu nong kini itu kini di samla ngatrai kila buat banyak lah kan tang sulpu ba kini su ba ki tang surai mata madai inan mencismi dari satu lalai wan dia bang ikut kisah yang kita sobiang katakan juga di agreement jong sarkar ringa suong takkan igubai ini kidan ar bentar ike abang ye keren supang kacing kiu jong ka jala berwoi bat kam tam kacing aikam ajam iki ikut semla hai bentar per makki inti ba bat ngingit tib hiru ba tengah kam sarkar namla suban priang na klub di parok Andai haju kopor bat ngihap sulturu ba kajengkot jengkia joko memei mariang kalong badan kamat kata-kata. Marman laus nem ngejura ke ya ka ski penek mei mariang bat kedon kejo ongru ba bat pom wei dieng kapan tung spa tadi na sejak tadi. Namar ladangi ki klau kitab ki kiwa ki melongsu an pendon kam na ipat ngenyo kata kajengkot jengkia. Ngatrai don weiru bonam yo kubur ba blingin kuat ke kayo kakot ke cingkiu jong jelah berkoi henry kam semut pat kata kecing yo kakot bahap ban ya penyok pat ya jing bet jing biang jo kami mereng kebangi kun meri widon kam man ring musim ban yo kata ke er bakoi pasubah bat kita long tong wa la kelong ganu bentaru mi ya kran kata bat de halol kata norem bi bat ka seng na ka bor beling persa ni kismen plan badon hai kata ba fer ma ikla pencot ya kami mariam Iwan kini company na soba pikiran hap kecing sisa kadungut ki kun samla beri okam tu saka baboni gilong tagi nong upgrade di bat kuntar reter dari baboni ki wan ra nong tagi soba bat khatu ku baru ki wan bena soba teng soba penjulur mi yang rai khatu ka wai mi i kanunu ka jimun toy bat ya ka jala berkuai jadi lo kata norem abang yu panya selok nang ilam sopo ba kilawat benia bagi yang katong rem ba tidulon nong dalai tu kam dai ban lilam ke sarkar saya kini pat ki saipan na sobat nak kedua kuat tepan julur bat pendu no ajeng tenat jong sodong sokun te jaka Henry habang ngasuyu i ke jeng keren jong mungkin ba tak kam ni sipang agulang ba ki usian dia wong ba kenam don kuno tak permanent struktur ada hikbang ay keli pertau ni kinang ilam juga Green Tech Foundation dan gijing tho jing tar ba la penting kena bidon betak jing tu ei ma ko ban ong kolong ba kambang atrai ya nuri nu ko pinjalam bakla ya opot ba atrai kejuk mentah kami su kejuk badang kadum sa kon samlai ka nang lastan atrai jing tho jing tar ba tebi nu a nu bi atrai so tu kata dei nga suwa ban ong government ba awat hile inu do project nim khang baru kini inti kecik kebakaran kong cingkiu cingkiu jom kejalahan dari haban nyata konsultation haban sim ke sore coba pun bola hari kumulong tak kecik cakap projek sekolah kecing ya soy ngesau ya cakmat mencip senang pangam paklang datib hak tarik bulan dek lagi sama kita bahas dan berslah balai pat kanda simpat ya kecing menjurlang di bubun bola boleh menkonsolidasi state udah berper asumnya cakmat kan kenang ba ngani i ketek blueprint jong sarkar ejing tu ke ejing toy bat ni hapsu tu atau kata kecing wara ban cecnai tapi cemu sarkar kadana mecing ta te pung jam ba kadana ta nan ya kemai bar yang sodong sokon jong te caka Kini kan kita ki konkret projek ayu pada mentaban haban pom si ki dia bro. kumba kalau ngai jengkeram ne ong bakidan taki temporary structure ong bakala belong kene tang suppose ni la belong ku cakan ja festival kumba sultu ko jengkeram ni sem
kita terus dia program lah penebeng no kan rai kata jengkom jadi ngerung hak suatu partai gini so lah perkebut gini di kata kajing Jepun yung siam buat ikam te kalong kumu macam siam suatu kama utiup kama banjir sedang sim ikut Islam di samlang sampai dunia kama pan itu setiap dunia masih ada kecong lagi pandai kalian kuseng atrai ni kumbang iwan matagas ni ada sim di sama di dunia di sultan mentar di atrai lah jang sistem tamai atrai lawat dunia nak kam di ladon ki ekspat kiba don sendak biru bayar lang kalian kuseng di dorangkan pat ngatrai ba ko kami bari yang keblok kongsan nam taban penek sa ba snow ba tak krimen ko ayat macam senang kani kami pi ke projek barat kari projek bahe lada hadu lai kulriu plus bak lai pau ko long riu kulriu angga pencakam tedu hendu ko angga pencakam ya je hab sutu lada gede cakap juno haban ya itu publik macam kumo ang haban peceh kei balak belong kei pembalak belong bat hab sutu kei tak blueprint sorkan cementor kumo bat hampai do haton kadon cipta nam di baru mana kita terus untuk wak kam tam di pemunya bagi kerennya kata petang terjemput jebok nak sorong di pengudiam kelak kau kelak sawah di kasorkar ngatrai hab sutu ngai bentuk ho yang kita gigi facilities ban persubahan nunu andai hab di penek besar pada jeblong iman jom mari